Tini eko EM sir Rabindra sir ni aro tini riphaimani 100 ta wngkha hybrid narikra, hwnkhe mo khe hybrid kuwai. Tam tam jat oro riphaijakha? Mo just Malaysian green variety. Mo khai kuwai khe industry mongla. Eta hybrid haseo thaio tamo haseo haseo. Norok kwrwngdi, chini takhuk David bai kwrwngwi mano. Tini ang puila chini takhuk, bo khub energetic chini, tamo hwnai bono khoroksa samung tangkrak. Bo bai tini kwrwnglaimani yagulo ang hybrid ni oro, tamo hwnai bono narikra tubkha. Mo kaham khai jotno khaikha hwnkhe, 3 theke 4 bosor bisingo oboni pholon mannai, mane phosol mannai. Aboni loge loge hybrid kuwai bo tubkha, ang teibo naharnai. Tini to just suruat siko. Omo hai khaino chwng khali jaga rogo, mane mwtwi klaijak jaga rogo, ai khe ta tondi. Norokno ang ulo phone number nai, ano jara sinai rok ani phone number jara manai rok ang bai bo jogajog khai mano. Omo hai kheno twrwk twrwk sudu chakri ni ba onyono business ni upor nirbhor khaiyawi. Omo bo kaisa business, omo kaisa chakri. Oro jodi pholon wng thangkha hwnkhe ang tini 100 ta chara tini kainai, narikra hybrid, mo Malaysia de? Malaysian green, sir. Malaysia ni green. Omo jodi wngkhai tabuk bazaro dap kaisa ni dam 100 taka rok. Hingke omo je thaio, ani oro ang kwbangma sample naharkha Bangladesh ni bibhinno jaga ni. Hingke omo jotono se ang kha phurjakha bini je activities nugwi nai chini David ni, bo hai tongya. Even bo chini Bharat ni Rashtrapati bai porjonto direct kok rok ma sao hinwi nai, bo ang khub tongthokjak sokha. Aboni bagwi jotono koijao ang bai kwrwngdi, David takhuk bai kwrwngdi, hambai. Hwnkhe obo bisi bisingni pore thainai o narikra Mo ekdom pura 4 bosor pore khe bo bwthai manai bono hasino hoite mane haseo, haseo. Mo kuwai bo same 4 bosor pore mane jotono mo hase mang. Mo tak phaikhe tola hai mui phani tola. First video nai ni sir, omo khai. Le sabi to kaima.